Пӗр ҫынра икӗ пурнӑҫ. Эппин, хӗрарӑм хӑйӗншӗн кӑна мар, ача пурнӑҫӗшӗн те питӗ яваплӑ. Ҫакна кашни амӑшӗн асрах тытмалла. Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра ҫакна тума, паллах, ансат мар. Амӑшӗ чирленӗ пулнипе варти пепкене амак ҫакланни сахал мар пулнӑ. Шел пулин те, ҫавнашкал шӑпӑрлансен кун-ҫулӗ татӑлать. Так как беременные женщины и послеродовом периоде Хӗрӗх чӗрнеллисем ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн сывлӑх хавшанипе чирлес хӑрушлӑх пысӑк. Шӑпах ҫак вӑхӑтра вӗсем кӑшӑллӑ вируса ҫаклатма пултараҫҫӗ. Амакран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене сыхлӑх эмелне тухтӑрсем 22-мӗш эрне хыҫҫӑн ӑша яма сӗнеҫҫӗ. Кӑкӑрпа ҫитернӗ чухне те прививка тума юрать. Спутник Ви вакцина ҫамрӑк амӑшсемшӗн чи витӗмлӗ те хӑрушсӑрлӑ эмел пулнине палӑртаҫҫӗ шур халатлисем. Чӑваш Енре юлашки вӑхӑтра прививка тунисен шучӗ ӳсет. Ҫӗре яхӑн анне пулма хатӗрлекен хӗрарӑмсем 22-мӗш эрне хыҫҫӑн сыхлӑх эмелне ӑша янӑ. Тепӗр ҫавӑн чухлех ҫие юлнине пӗлмесӗр прививка тунӑ. Ҫапах та чылай амӑшӗ ҫак утӑма хатӗр мар иккен. Нет, не вакцинирована. Ҫук, эпӗ прививка туман. Тумалла-и, тумалла мар-и хальлӗхе шутлатӑп. Пире валли вакцина хӑрушӑ пулманнине ҫирӗплетсен тума хирӗҫ мар. Пандеми тапхӑрӗнче 800 яхӑн йывӑр хӗрарӑм кӑшӑллӑ вирусран сипленнӗ. Вӗсем пурте амакран йывӑррӑн сывалнӑ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин тӗп акушер-гинекологӗ Татьяна Дерибаско пӗлтернӗ тӑрӑх, икӗ хӗрӗх чӗрнеллине тухтӑрсем пулӑшайман. Вӗсен пӗтӗм ӳпки шыҫнӑ пулнӑ. Сыхлӑх эмелне ӑша ямалла е ҫук, кашни амӑшӗ хӑй татса парать. Ҫапах та тухтӑрсен сӗнӗвне те шута илмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Георгий Кривошеин.